views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the physician of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salang gibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandahang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga. Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon.
At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ng lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit, Panginoon. Patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay niyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang Country Best International is urgently needed, interested applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Arangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Ahoy! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. Siyempre, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Hong Kong, good morning China. Ay, good morning Israel. And siyempre, good morning naman sa mga nakantabay. Kay Marilyn Arciga Magaong, good morning. And kay Robin Nation. Sabi ni Primo, masaya, maray na aga tabi manoyayi, maray na aga sa gabos na mga taga-Kirape. Mga karandar, mga kasurog, live na live kita sa duwang istasyon. Live na live kita sa BicolNet TV and sa Arandar Broadcasting Services. Siyempre sa ngaran kan station manager kan BicolNet TV, kay Maestro Nelatuon, good morning. And sa nakantabay o kaya sa nakantabay na Tagatod Barreta, kay Kasurog Patrol numero 2 sa Tony K. And sa Tagatod Barreta man, Kanarandar Broadcasting, kay Karandar Fren Mendez. Ano oras? 40 minutos makaliis na alas 5 din pagkagadig di sana yan sa Randar Net News and sa BicolNet TV. Mga karandar, mga kasurog, initabi si Ayi Andes Arrietan sa indong kaibahan sa programa. Magiribahan kita sa laog nin sarong oras, magurestoryahan kita, magburbinaralyuhan kita nin istorya base sa nangyayari sa satuyang kapalibutan.
Mga karandar, mga kasurog, bagburuhat, magurunat kan sa tuyang ugat sa bayanin mainit. Mainit na tubig. Pwede tabi ka mo magpartisipar sa pag-isa na sa pag-type dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. May gusto ka mong ipaabot sa mga nanunungdan, pwede tabi yan pag-iyon digdi sa programang Arandara Bicolandia. Siyempre duman sa mga nagasilibrar kan sa indang mga birthday, happy birthday. Mientras nag-unat-unat kan ugat sa bayan ang kansyon na Una Paloma Blanca. Duman man sa mga nagasilibrar kan sa indang anniversaries, happy anniversary. Sa nagapiesta sa petsang ini, happy fiesta. Limit lang. Oy, bispiras kan mga barangay na igwaki patron na San Isidro. Tama ba? San Isidro, bispiras sa Aldaw 9A. Ay happy fiesta kay happy bispiras kay Kap Levi's Lasona kan Barangay Makalaya, Castilla, Sorsogon. And happy bispiras man kay amiga Rosalie kan Barangay San Isidro, Castilla, Sorsogon. Good morning Castilla, good morning Daraga. Pwede man mag-huranda ba dit sa naso tama sa na sumisita, observe sa minimum health standard. Siyempre, dakol kita ang pag-ulay-ulayan ngunya na Aldaw na ini sa lado international, sa lado national, and sa lado lokal. Pero aram kong dayman sa ini naman maubos, kaya sa masunod naman na ni Bang. Bahaw na nga. Day bali. Bako nang barita. Mag-iristoryahan ta naman. Ano? Ang importante maaraman ta, makuhaan ta nin adal o kung ano, napitang pakinabangan. Maray na aga manoy ay sabi ni Marilyn Arsiga Magdaong. Maray na aga man tabi sa Mulin and sharing man sa bilog mong pamilya. Again, congratulations sa Pards Castilla chapter. Ini ang grupo. Magayunon na nobito, nahiling ko, pinabasa sa kuya. Congratulations, Pards FII Castilla chapter. Yo. Oh, another accomplishment sa pamangking ko ining membro si ano ba ya so ranggo mo diyan? Libong pa ako kan mga soro si SP si day ko pa libong pa ako diyan. Basta importanteng narumduman ko another accomplishment by JB Lopez of Pards Castilla FII and his body, and of course the PNP of Castilla and the MDRRMO. Congratulations, mabuhay tabi ka mo, Pards Castilla FII, and siyempre sa panginginot niya ni Commander Jomar Hardin and sa under supervision of national or international founder na si Miss RC Fabon. Tama ba ako? O Archie? Basta arukan. Babae po ini pero matibay. Totoo ini matibay ini magdaranin grupo. Garo international na kay ni ang coverage. Ang nasasakupan. Congratulations. An makatabang na dai okay an magtabang o makatabang na dai nagahanap ki kapalit
iyan tabi ang tunay na tabang. Pero ang nagtatabang, naghahanap nin kapalit, that is not a tabang, that is business. Although araw kayo niyang sitwasyon kan sa tuyang kapalibutan, the show must go on. Ano pa man, sanay na kita sa araw kayo niyang sitwasyon. Kan panahon pag may positive, isus sa indong ito, sa indong karani nga dito, tatibad nga makalikay man lamang. Kaya ito yan ha, ngunyan, nga may positive, dahil na lamang pigirin chinday. Labot biya ko siya. Iyo baga. Kaya lang kay Buwan Taman Giraray ang pangadjion, lalo na duman sa satuyang mga katugangan sa Israel. Iyan ang istoryang international kung saan nagkakaiguanin firecracker sa kalangitan kan Israel, gibukan na mga Palestinian. Kaya lang may mga, kung mababasa mo tabi ang mga report, minsan may mga report according sa ng Prime Minister, mga exaggerated man ngayon, kaya di nga magparabarase sa report, lalo kan media. Oy, Prime Minister, bako man gabos na media. Bako man gabos, igwa pa man kita Kaya lang, siyempre, basyan man sa nang kan istorya, dahil man actually nag-relay kan totoong istorya, matibay ang Prime Minister kan kan Israel. Good morning, friends. Sabi ni friend Rosalie Inovejas Peñalba. Mapista baga sa Indo, magdirekting niya kamo sa Sabado sa San Isidro, Casillas, Sorsogon. Baysa na friend, pag nalugaran pa, madyan pa kami. Kami pa. Madyan kami, Happy Fiesta sa Indo. Ayo, tabata sa agad ay magkitang programa sa Sabado, kaya Happy Fiesta na sana sa Indo. Diyan sa San Isidro, Casillas, Sorsogon, and sa Macalaya, Casillas, Sorsogon. Tibad matapos tulos ang satuyang hearing dyan sa RTC, tibad makapasyar, dyan kay Levi's. Puro istorya sana, dahil na kan na, kunyan, puro istorya sana ng mag-aramigo. Kinigkig man kaya ko ni Piskal, through text, may hearing ya kita sa aga. Iba man bagay ni Piskal na hearing ta, iba man kay sa kan pag-case konta, pero di bale. Siyempre, mabuhay ang mga taga San Isidro, mabuhay ang taga Macalaya, mabuhay ang bilog na Castellanos. Ini pala, istoryan tayo ni Kidikit, apirakan mga gusto nyo ding ipaabot. Istorya kita kidita. Reliable source ang sakuyang nakaistorya kasuhapon. Siya aktual na hali duman sa kataraid na nasyon kaining Israel. Tan iba naghapon, nada nga yata. Kasaday-saday ngayang nasyon kan Israel, bigmo para iriwal. Ang nag-iiwal po digdi, yung man sa naning Palestine. Tama ba ang tangaran ko kan lugar? Palestine? Ang mga tao, Palestinian. Okay, tanganing day kita masala, pigiiwal ini yung mga Israelites kan mga Palestinian. Safe na kayo dyan, It's because palan o Bethlehem. It's because of Bethlehem. Takon nihilingon tama ng according duman sa source ko, ang Bethlehem sakop kan Palestine. Nainot lang na mag-develop ang Israel. Kaya nakalaog sa kudal. Tan Israel palan mga karandar, mga kasorog, nakukudal. Ang Pilipinas, di man pwede kudalon, tan napapalibutan kita nin dagat. The Philippines comprises of is an archipelago comprises of more or less 711 islands. So paano kayo niya ang pagkukudal arog kan Israel? Kaya nainot mag-develop
na tunugan so Bethlehem kung saan inaki an sa tuyang an sa tuyang Hesus Kristo. Siyempre, because of economics or economy, dakol na turista nagaduman, kaya gustong bawion kan Palestines. Okay, Palestinian. Kaya dahil nadadaragon sa ulay-ulay, giraan kaipuhan. O, giraan nangyayari. Alat ha? Uyugon mo an Palestine na nakukudal. O gusto mo sabihin, sa dayman sana. Double walling. May kudal na, may another kudal. Sa tahaw da, segundo man sa tuyang nako ang source, sa tuyang researcher, tama, source, between the double kudal, ang sa tahaw da kayan mga kaarandar, mga kasurog kunyan, puro landmine, palibot ang Israel. Tapi gaandaman itong mga Palestinian na nagagarapang palaog. Kaya ngunyan, indasa na sa mga oras na ini, kung naga-firecracker pa sa kalangitan kan Israel. Pero, maurag ang Prime Minister duman. Nag-speech, halip po doon ko sa naso speech. Kung kan panahon ngaya, day kami ki army, day kami ki country, day kami maski ano. Laban ngaya kami kung si man an may tagsakop kan sa muyang lugar. And nabibirdimi ngaya sinda. Sabi ko, nata man daw ng gana, kunday man kiarmas. Pero makusog ang pagtubod. Taan Israel, kunyan inipalan. Christian na country ini, napapalibutan nin mga Muslim country. Pero ang mga Muslim country, sige, dahil man nakikiaram, iyo man sa naining Palestinian. Speaking of Christian country, may malilingawan ako, mga kaarandar, mga kasurog, malilingawan ko so Bible reflection ko na Biyernes. Bata, Biyernes. Sorry na, pero still, babasahon ko. Ang padarang Bible reflection sa Satuya. Madali sana hahanapon ko. Papadagoson ta ni Sorya, tatod sana. Kuam ko na so Bible reflection. O na. At ini, ayo. Okay. Mayo 14, 2021. Biyernes sa ika-6 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ako ang pumili sa inyo. Kapag sinabing pumili o pipiliin, pinili, ito ay kaugnay sa pagkagusto. Pinili tayo ng Diyos dahil gusto niya tayo. Minsan, pinipili natin ang Diyos dahil gusto natin. Ngunit minsan ay ayaw natin siyang piliin. Sa Diyos ay iba. Lagi niya tayong gusto, kung kaya't lagi niya tayong pinipili. Iyan tabi ang satuyang Bible reflection sa aldaw na ini, Pitsa 14. Pwede tabi ninyo yan sundan nin personal na mga pangadyon. Ang Bible reflection na ini, hatod sa tuya ni Father Kiko Orching Sorbano. Padre, good morning tabi sa imo. Thank you very much for this. Sa Monday naman. Yeah? Ayun nga yan. No problem. Basta nga yan ika. Okay? Sige. Alat nyo na ha, kuwaon tango na ang report alit dyan sa luwas.
Nasa ibong dalin niya si Kasurog Patrol numero 2 sa Tony K. Bakit may ogings? The number you have dialed is now unattended. Aha. Unattended. Back in source again. Daw? Maya. Maya. The number you have dialed is Unattended tabi ka surugton an sa imong ano ini? Sa imong ekipahe sa kumakon. O yan na. Nagwing na, nagwing. Ton. Yes, Sir Rick. Good morning. O, paglimog-mog daw mo na ay. Yun na. Ikaw na ko. Ginabot mo na. Ako na. Ito ba pa? Malipot-lipot bagang panahon. Kabuto na, ansaksakan ka, an electric fan. Oh. Ani ba iba na naman ang isip. At nang day pa nasisirip, day pa sila gan 25. Mga dokal daw. Kumusta ang weather dyan, tabi, sa imong location dyan sa International Airport, tabi, Kasurugton? Sa presente tabi si Ray, pwerte malipot-lipot ang mantinido sa malipot na temperatura ang sitwasyon dito tabi si Ray. Ayo, garo si hermano mo, so akin mo naman na to ang sigaan na palayog kan ko niyan. Mini plane mo dyan. Nag-practice na mo ito aki mo. Basad na ba? Namamati ko ba yan sa runway? O, di bale, ang important nga ma-expert niya yan ta, isos mo. Mangilusyon man anduman sa Batanes, madali sana. Anyway, tabi ka, Kasurugton, how's your night? Siyempre, siring kan dati si Ray, okay. Pero asing nangatulog sa tahaw ng Kamurawayan. Tilam. Madagog naman na ni Yul Broncano. Makomment naman ito. And pasalamate ang sa tuyang technician sa Bicol Neta day naglamaw. Oy, thank you so much pala sa technician ta and also kay SM Nel Anton. Good morning tayo sir. Sige gud ang urok-utokan ni Maestro Pagkaga no. Buya na kaya malawag na kaya si Tony K. Mabinuan na naman niya na doa. Anyway, ano mga istorya dyan? Alright tayo sir, good morning. Kaliwak kasing good morning sa mga parantabay. Ano sir, okay na log ka no? Okay, klaro. Klaro, Nalapudan tayo sir ang Albay Power and Energy Corporation or ining APIC sa mga konsumidores as in sa mga residente kang barangay Bacolod sa Baco City na bayadan ang sendang pagkakautang sa naunang bita ng korporasyon. Sigun tabi sir sa pagtaram kang APEC ni Pat Gutierrez, ininabot kaya tabi sir sa 7.8 milyong peso ang arrear kang naunang bita ng barangay. Ano yan? Kasurugton, putulong ko daw na. An momento mo. Ano yan ba pa? Bako man tabi sir sige, diretso. Nalilibong. Sige. Dahil tabi sa pagsuway ng mga konsumidores na dahil magbayad sa kantoindang mga electric bills. And punta ini tabi sa taong 2014, hasta ngayon sa presente tabi sa Ang gustong sabihin mo, tabi Kasurog Tony K, nagkasararo sa mga residente na dahil magbayad? Oo, sir, sabi si Raye. Nagpinaragas sa bilog na barangay. Ay, magayon. Consider, bako man sa magayon na dahil sila nagbabayad. Bako man sa magayon na habusin na magbayad. Ang gigayon ng kota may pagkasararo sinda. Roger, sabi si Raye. Siyempre may rason. Kaya nangyari ang hindi pa ng uminabot sa 7.8 milyong
pesos tabi sir ang annual kang nasambitan ng barangay. And paliwanag tabi sir ni Gutierrez na nasa 404 ang account sa Bacolod kung sa 208 ang active consumer or may kontador. Alagad tabi sir ay apat sa bigay sir ay ang regular na nagbabayad kasi nasa 126 degrees ang illegal na connection tabi sir ay. Oh, nata ito. Oo. Aram pala na may illegal connection. Kaya minsan ito man, oo. Kasi ining barangay na initabing Bacolod, kung di kita nakatala tabi sir ay aramihan sa na ini sa sentro and as well as alam na inibigay sa opisina ng Apex Capital District ang Albay tabi sir ay. Oh, saka. Aram pala ng ganun kaigyan ng illegal na connection, tapi ng halawig pa niyo. Ayun mga hindi ko masabutan din sa paliwanag na ni Mali. And sa ngayon natabi siya na magiging maigot na sinda, masigasig ang APEC sa pagkonduktor ng malawakang pagpuputol sa mga konsumidores dahil na iganing darakilang pagkakautang kung sa bilog na probinsya, tukoy na tabi siya na So, top 10 na barangay na may darakilang pagkakautang na mapadarhaning abiso para makabayad kung hindi dagos tag ining puputulan ng serbisyo ng kuryente tabi sir ay. Ako tabi kasurog to, nahiling ko ang pahit. Ang pahit, garo tarakutan. Ayo, Dato nag-abot pa sa puntong ngunyan, na kung arugay, kay to pakuta, pinurotolan na to, dahil nagbabarayad. Oo, yung Kaya gayod linaw ini sa... Oo, garo ini sa Philippines. Dahil yung tao duman, kaya inukuparkan iba. Ini man kaya naglubo, taday pigi-intindi. Ano na ka mga residentes? Libre na ang kuryente sa inda. Di ba? Alag mo na kayo ang nampulot na ikapangyarihan, manda ko, sinda. Kasi sinda ang nagpapadalagan kang ining APEC or ining mga pag-supply ng kuryente. So, araw po ito, sabi pa, pinag-obligar na kitang mabayadan. Panganin, uminabot sa araw din yung punto na uminabot sa 7.8 milyones. Oo, an punto tanong niyan dyan, may kapabayaan. May kapabayaan, kasi ngunyan, may gani, para kutanan pa ito. Oo. Sabi nga ni, ano hanggang sa aga, sutita ang plaso sa rapo-rapo. Oo, sa aga. Oo, pizza 15. Paagayan balik sila. And ang sabi pa, no intervention of politics shall be entertained. Dahil pwedeng mag intervention kasurugton sa English ay sa Tagalog makiaram. Taday man sa nagagala, day man sa na papadadangogon. The number you have dialed. Day man sa day man dadangogon kun mag umakihoron an mga politiko ako aware daw. Yes, tabi sir. So sabi bagada pero tinarami sa interview na dahil pwedeng makiaram, taday man sa nadadangogon kung may makiaram na mga politiko manungod sa pagputol sa bilog na munisipyo kan rapo-rapo. Aber daw. Maining tayan, sabi sa aga, ang tabayan ng tayan na ano yan, pangyayari yan dyan sa isla kan Lapu-Lapu. Isusunod. Iyan na piga bareta mong barangay. Ano yan? Islaman ang Kambakakay o mainland? Bako man tabi, mainland ini tabi sa kaya. O yugon mo an pala. Ang barangay Bacolod, ano ini duman sa sarong universidad sa Ciudad kan Tabaco. Sa Bacolod Universidad man. Sa Tabaco yan pala. Ano ini sa BUPC. Naku, Bakakay. Bako tabi sa kaya. Okay. Sentro man ka din eh. Sintro pala nan. Natataday maaksyonan kan na apek ano? Tapos sabi ko na nga ni Sir Ray, ining barangay Bacolod, nagkapiro sa naman na barangay sa opisina, halik duman sa nasambitan ng barangay. So, kayang-kaya talaga si Ripon kung sinirot ng dahil kang nakaagi pang mga taon. Unipan sa kunya. Sabi mo baga, nabilang pati sa mga illegal connection. Nakataday ito na
Roger to that. And kang mga nakaaging taon or nakaaging taon tayo kang tuminalikod na taon puspusan baga sa pinagsagibon manindang so pag chichik ang may mga illegal na connection na daw to dahil niya kabasan tabi si Roger. Iyo baga. Nalibong ako. Kaya minsan malinaw man na igusin daning kapabayan sa mga arog kaning pangyayari tabi si Roger. Yes, siguro naman sa kakulangan ng personahes kaya pinakontrata ba mo niyan ang saro patabi sa Raye sa pinagtutulo na mga rason kung nata na didelay man sa nganyan ang pagbayad sa sambitan ng opisina ito tabi sa Raye na maluya or mabagal tabi sa Raye ang kumbaga diit sa na ang bayad center na pinagdanan nila kaya naalo yan and bigyan sa first district ang Albay, particular sa tabako, nakaka-receive kita ng mga reklamo na pag madumang kaya sa opisina mabayad, saro tabi sa Rayo, sa may complaint, sa mabayad. Ay, sala. Kaya, nagiging buntul tabi sa Rayo, and ayaw sa pagkauyam kang mga konsumidores na mabayad, yung mautot ng magbayad. Pero kung araw kayo ng sitwasyon, mabayad ka, kasarabay mong mapila sa may mga complaint, medyo masakit abi si Raye. Correct. Dapat adala ninda so pinakapasil na paagi para makabayad ang sarong konsumidores. Roger, and saro na nga ni si Raye sa pinagbabagi kang mga nagbabayad, nagpapasiring sa opisina kang apik sa tabako, ito nga, dahil na nga na-observaran so social distancing tabi si Raye. And sobrang init sa nasambitan ng opisina tabi si Raye. Sa bago ka makalawag duman sa opisina, mapila kang una sa luwas, alawin doon ang pipilahan mo, ito palang pag-abot duman, saro so babayadan sa komple, saro so pila sa magbabayad, and sa pag-complain, saro kaya ding kumbaga ding sistema tabi si Raye. Dapat, anyaon dyan, bayad center sana, mag-accept ng payment. So, may reklamo, duman man sila sa idumaya. O kaya sa Bicol Net TV o sa RR. Nandyan ang reklamo. Ipage. Yung baga. Pare, iti-text niya daw. Di makaabot na duman. Dahil na magpalatirila. Yan. Itong pagbayad, obligasyon man hindi. Konsumo man sindakan, kuryente. Obligasyon niyan. Bako rason ito umananggad na, ay, mapilaw niya, di ako mabad sala man ito. And saro man ito nga sa Raye, sa pinagduduan ni Mayor Galicia, kang Lapu-Lapu, na dumanda sa indaman na isla, tabi si Raye, nagkakapila sa naman ng bayad center. Kaya nabibili man da support, iyo man ang depensa kang nasambitan ng alkalde tabi si Raye. Ayan, sala man na depensaan. Ang mabayad. And kung mapasiring pa na sa Ciudad Canligaspi para magbayad, doble da or mas lalong mapapagalan. Ako tabi kasurog ton. Kung ako si Mayor, Roger. Kunyan ako MOA between APEC and me. Personalong ko na ha. Ako nan maninimbag digdi sa mga konsumidores ang bayad digdi sa kuya. May MOA. Kontrataon ko man. Ako man ang marimit sa indo. Buo. May makatabang na siya sa personel niya, makatao siyang trabaho sa nagkapira, may dilin siya pa. Pagkatabi siya Raye. Ay kung ako may sos, makikagawad, dalaganong ko sa APEC ko. APEC, kontrataon ko naman ang koleksyon. Kung sakali man mas mapaparikas na transaksyon. Kung sakali man magdiferensya, ang nahabulo ni APEC saro sa ng tawo. Bako dakulon bilog na munisipyo constituentes. So kas kontrata mo sana. Kamay kontrata. Dahil man ang pwedeng lang tabi si Rayeta nagwara-warang ko digay. Tarirek. Nagwara-warang signal ko nagsasapi. Tawiwik. Okay tayo si Rayeta. Okay. Mentos tanto kami sa Raye sa mga iba pang impormasyon. Sa long pulis sabi sa Raye na nakalisti na sa Malinaw ang nakulyentigadan. Ining sa pulis sabi sa Raye nag-i-start sa data subdivision sa Ciudad Cantabaco. Nagsakat subok sabi sa Raye ining naunambitan ng pulis sa indang atok. Dahil napatarayon ang drop wire kasi hindi dinimalas na kung yung kita bisira niya nagadaan niya. And
Dahil masabutan ko nga man pati so drop wire, pinagpakiaraman kayo ng dako man sa pagbasol dito sa nasabitan ng pulis. Siguro, dahil nga aram na lebwar itong pigkaputan niya. Aram ito, no disgrasya. Ang punto ta naman dyan is, dahil niya pinaabot sa APEC, na arog ka ito nagalaylayan na drop wire. Pag arog ka yan na APEC ka. APEC ka, APEC ang arog kayo ni Tabi Siray. Buda, kasugma, nangyari ni Tabi Siray. Siguro ko wala nang opisina sa APEC or bako na walang bako na luwas na sa ano kung oras kung pagtrabaho ng mga taga-APEC. Pero ang lineman 24/7 iyan pulis ka dapat ay maurag ka makikunyan kung ako bako ngani kita kasorog ton wala talagang ano ko dahil kunyan neng nagaputol na baga 7 minutes ayo kasorog ton pag kung ako pulis bako ngani kita pulis pwede kita makisuyo sa mga lineman tang lineman 24/7 pwede siya makisuyo na imposibleng dahil sa pagbigyan siya mismo talagang andi malas kaya siguro dahil ining siguro naisip ko ng pulis na testingan ko daw may pakalayon bakit nga kaya ko man sana iyo nga yung hirap kaya yan man ang dapat na panapudan pa siguro sa mga personalis man kang APEC dapat nyo nagpaabot sa inda na igwanin mga dapat si i-return sa mga drop wire dapat siguro magpaduman-dulos iyo baga or magduman-dulos or baka dahil baka nag-request man din yung police dati pa baka dahil na nagpabigyan sinakat nyo na inulay nyo na yes pwede nga kaya ini Tabi Siray pinagbistong si PSSG Edgardo L. Balin ini Tabi Siray so police sa Malinaw na naka-install din sa Siyudad Cantabaco Tabi Siray iyo ini si biktima Tabi Siray hirap na kaya ngayon ingat-ingat muna sa kuryente nagkaduwang insidente na ng pagkakakuryente gadan digdi ang naitala sa Terminal District ang Albay so yan Tabi Siray ang mga dugang na impormasyon hali dito sa kuyang lokasyon patrol numero 2 Tony Kiniste Kasurog from Bicolano Worldwide. Thank you very much sa Tony King sa imong mga impormasyon na mga ka-arandar, mga kasurog, mabuhay tatabi ang programa makatapos na ang nagkapirang pagiramdam. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical, vocational, livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer system servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry, enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the register, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th Regional Placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers, Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carol
Molino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tabaco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tabaco, tara enroll ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. And siyempre, good morning kay Wad Boboy Llamera Marantal. Boboy, good morning sa imo. Thanks for watching. And kay JB Lopez. Ini so mga hero ini kasuhapon, kan Pards FII Castilla chapter. JB, pahit sana, an maray na serbisyo. Halatha ta iba talaga pag kunya nanikipahi, old model. Okay, and kay Saldi Maravilla Magdaong. Good morning, Saldi. Thanks for watching. Oras 17 minutos makalihis an alas 6 nin pagkagadig di sanayan sa Bicolnet TV and sa Arandar Broadcasting Services. Nakapati gubman palanaan ko niyan, ang mainit na tubig. Siyempre, ang oras na yan, atod sa Satuya, kan full colors, printing press, and photography na makukuha dyan sa Purok 7, Barangay Cruzada, Ciudad Can, Legazpi. Full colors, printing press, and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Miss Rosel Marcelo. Diyan, mahapit ako. And of course, ang oras na yan atod sa Satuya Canal Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Purok, sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Madali ining hanapon ta kay Lera sa Nainikan Bicol College. Al Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Miss Annalyn Aranya. Ipapamana kay Tricia. Al Aluminum and Glass Supply. Pagali nindo dyan, magbalyo ka mo nintinampo, mailing nindo dyan ang Marciliana Law Office. Yan ang law office kan abogadong servidor kan banwa ang kandaraga na si Attorney Joey Marciliana. Mapag-ibo ka mo ng legal documents, legal advice, legal consultation, magdyan sana sa Marciliana Law Office. Hanapon si Attorney Joey Marciliana. Kung naghanap ka mo nin rent-a-car, pwede man tabi ka mo dyan mag-inquire tan manager kan CJ's rent-a-car dahil iba kundi si Charles Joseph Marciliana ang aking gayo ni Attorney Joey. Ang CJ's rent-a-car, ang sabi, auto ko drive ko, safe ang biyahe mo. Charles Joseph Marciliana. Yeah? And manager kan si Jay's Rent-A-Car. Siring man mabuhay ang Enerwheel kag sa chapter sa panginginot ni Sis Cha Barbacena Marciliana. Agum nagayo ni Attorney Joey. Okay, kung ang sa indong auto may problema, daraon sana sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Purok 5, Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Madaling hanapon ini, tekahampang sa Nininggayo, kan dating outpost, kan PNP dyan sa Barangay Binitayan. RB Brothers Car Service Center na pinakamaurag nakasanin auto, kaya magdyan darahon ang sa indong auto kung may duro diferensya. Napon sana si Doc Boy Gulyem. Okay, gusto ninyo magtana nin Filipino cuisine, magpasyar sa Ignatius Lutong Bahay dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Yaon dyan ang masisiram na putay kan Filipino cuisine. Ang Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalyn Arionday.
Siring man sa nagkakarapi-kapi na sa mga oras na ini, sabayanin mainit asin masiram na tinapay na mababakal dyan sa Nathaniel's Bake Shop. Okay, sa 1015 Nathaniel's Bake Shop, dyan sa Barangay Orosite, Ciudad Can, Legazpi. Madali ining hanapon, takampang sa Nininggayo Can, Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Mary Ann Artiaga. Gusto nino magtana nin puwerteng tinutungan, adobado, asin tinulang native chicken, magpasyar sa Tatangwin Fast Food na makukuha dyan sa Purok Everlasting Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Ang Tatangwin Fast Food, igwaman dyan ki bulalo asin iba pang putahe. Pasyaran, tanaan. Mataram ka, babalikan. Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. Safety, safety, safety. Magamit nin dekalidad na LPG. Magamit nin gasol na mababakal sa top gas gasol. Nag-agi sa tamang proseso, nag-agi sa sa inspection, kaya dekalidad na LPG. Gasol ang mababakal dyan sa top gas gasol. Madaling hanapon tayo sa nandyan sa Katayid Can, Petrones, sa Sintrong Gayo Can, Banuang Can, Daraga. Top gas gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. And syempre, good morning sa satuyang mga amigos-amigas dyan sa New Jersey. Kay Sir Idol, Mr. Machulito. And sa Allied Fantastic Dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Vec, and kay Myra Legaspi. Yan ang mga satuyang sponsor. Okay. Paragos kita sa oras na 22 minutos makalihes sa alas 6 nin pagkaaga. Digdi sa Bicolnet and sa Arandar Net News. Padagos tabi kita sa programang Arandar Bicolandia kay Bagiraray si Ayi Andes Arieta. Okay, ayan, digdi na naman kita sa lado lokal. Ang kuryente. Wala man ini sa kunyan-tangunyan, no, di ta na pag-restoryahan naman sana. Lalo na itong pigpaabot sa tuyang bareta ni Kasurog Patrol numero 2 Tony K na nagadan ang sarong pulis dahilan sa pagpakaray gayod kan sa iyang linya hali sa pusi pasiring sarong baka nagasagyan sa atop o kung sain pinagmitiran nga ni kaining pulis siguro reported na, daipig asikaso or daipig report. Duang bagay man sa na yan. Alagad, generally, ani ba kaya, so pigapod bagang mahalat na naman niya kimay madiskwido bago asikasohon. Nangyayari na po yan. Thank you sa mga taga-apik, tasuduman sa pig. Paabot nga ni, pero ang sabi, pinalo up kantag sa diri, kantag harong, pero salamat pa din, at least, ang punto ko kapag papasalamat, inaksyonan, itoong pigahandalan kan residente so sa dyan sa Segovia compound sa residensya ni Bong, no? Pinalop na report ni Bong, pinupig para puro follow up, nagkulit gayo duman, kaya nasikaso. Salamat sa mga taga-api kong siring, no? Sana naman pag may mga arog kaining report, pinaabot na mga arog kainiyong mga dapat asikasuhon ko ta tulos. Tanganing daiki na mimitira na buhay. Although, sabi tangani, pag kita kinuha ni Lord, kagustuhan niya ni Lord. Kung tinawang kita ki problema, pagsubok yan. Binawian kita nin buhay, kinuha na kita ni Lord. Hanggang dyan ka na sa nakaya ngaya. May mga arog tayo kaya natataraon. Pero si Simon ang pamilya, na gusto mawaran nin ka parte Darius. Lalo na sa paaging arog ka yan. Aksidente. Kaya lang, dahil magini mo, tawara na. Dahil man dapat ito mitiran ta, drop wire ito. Ang dapat kan magmitir only APEC personnel. Kaya gusto tang ipaabot sa APEC, na pag may mga reported na arog kayo ni, asikasuan tulos, tanganing dahil ki ma-danyaran na buhay. Ya po, salamat. Pasiring kita sa kunyan, sa istorya naman na kan rapo-rapo.
May nabasa ako na dahil nga pwede niya mag-intervene ang mga politiko. Dahil, puputulan mi ngaya talaga ang rapo-rapo. Wait, sala man talaga. Yung putulan ang bilog na rapo-rapo. Nasasakuyang pagtubod, tabako man yan ba pa, ang putulan, so dahil sa na nagbayad. Kaya lang, siyempre ta isla yan, dahil man kamong personayos duman, tiwad paghalin ni do'y karabit. Sisi man ang abo ki kuryente, ang abo ki may ilaw sa kunyan. Kaya dapat, piga-adalan po yan, piga-istudyaran po yan, kung paano. Siyempre, maray na serbisyo, malumoy man magbayad ang tao. Pero kung marauto ng serbisyo, istriktuhan sa pagbayad at talagang malino ko ang tao, matinagas ang payo. Tama, tabi ako, Pading Clarence Hintalaan. Pading Clarence, good morning tabi sa imo. Salamat sa pag-antabay. Ansa ko yung amigo sa Branch 52, Bulwagan ng Katarungan, probinsya ng Sorsogon. And siyempre, good morning man kay Paring Charles Romano, ang Pau Chief kan na probinsya kan Sorsogon. Siyempre, good morning sa Batch 86 kan Bicol College High School. And sa Batch 90 kan Bicol College, College Department. Pasiring kita sa tulig. May nag-post, pigtag ako. No, manugod man ini sa tubig, sa banwang kandaraga. Abo naman ko na ako pag-intra. Paraspas na nga ni Andila tadigdi. Kay tupang panahon. Na so iba da, pirang oras na dahin ng tubig. O para sa indo oras, kami taon. Kaya lang talagang pigralan si man sa nabagatabi. Sa totoo sa naman, pigluloko kamong mga daraginyo, lalo na itong mga konsumidores. Yo, pigluloko man sa nakamo. Pig para trabaho, tinambunan na nga ni, dahil man kitulig. Because na dahil man naghahanap nin source. Bako itong mga old pipes, mga lumang tubo ngayon, bako lang, mga rason. Bako iyan ang rason. Ang rason, dahil man nagdugang ki source. Iyo. Araw ganindo itong mga daragin nyo, mati ako. Lalo na itong mga konsumidores, araw gatabi nindo itong sa tabako na pig-report ni Kasorogton, Tony K. Na nagkasararo sa sarong barangay na day magbayad sa APEC Aberdaw. Mga konsumidores, challenge po ini. Magkasararo man daw kamo na mga konsumidores na day magbayad. Aberdaw, kung daan lumayas. Kung mayo. Ang problema sa to, lalo na sa Indo, day ki pagkasararo ang tawo. So nawi tikan, okay lang. Maski dayang tubig. So mga dayobot, siyempre, alangan man kumontra. Kaya, magororon ka mo. At uto nga ni, may pirmahan dyan kay Uro. May lagbok tayo padara sa Malacanang Palas. Dahil man ka mo eh. Puro man sana ka mo ngurob-ngurob sa social media. O yan, pumirma ka mo kung talagang desidido ka mo na mawaraan APEC. Tibad lamang makatabang iyan na lagbok. Gabos na konsumidores magdyan sa Roson Enterprise, kaya anapon si Oro, si Brad Oropesa, may pirmahan dyan na lagbok. Kapag napirmahan na yung gabos, kan mga konsumidores, ipadara sa Malacanang. Pag abot duman sa Malacanang, ipapalo up, kung ano-an maginibo. Problema, takay, bilyar palan ang prime water. Si bilyar, makusog sa taas. Pero bako yan, dahil ka mo magbarayan. Testing nga dahil ko kaupigaing ganyar kaan. Magkasararo ka mo. Halimbawa, dahil kita mabarayan nga ngunyan na bulan, sa sunod ba, di po putulon. Dahil man sa nakibulos. O kaya, taganing dahil ka mo makabayular, kaya ano man na kondisyones dyan sa prime water, ipakat nindo temporarily. Gabos. Aber daw, kung saan makuha ki income,
Maluya kaya kamo, mga konsumidores, kan prime water sa daraga. Maluya kamo. Iyaw, daing pagkasararo. May bolos kita eh. Tayo, guwaman ki bolos. Minsan, ang tagdo, ipakat. Pag kinat, o diday ng mga konsumidores, o abir na paano magkaburuhay na prime water, di marali na, salidahan ki iba. Okay, padalaga nun girare kan lokal na gobyerno, kan banwaan. Bako narali unang ng daraga water district, arali unang na yan. Prime water, arali unang na yan. LGU magpadalagan, magpili nin personahes. Pero bago ka mukaan magpili ki personahes, pag-eleksyon na, tamapili man daan daragin nyo ki karapat dapat ang ibuburoto danin da sa masunod na eleksyon kung igwang eleksyon sa 2022 so makaresolver kan pang ni kan pina ano yung pinaka ano ini pinaka ano nga ni so pinaka kunyan sa pinaka sa Bicol tabi so ang Winda, maluya talaga ang payo ko. So sa Tagalog nga ni, pangunahing pangangailangan. O, ano tabi yan sa Bicol? Ang makaresolver nga ya, pero kung tutugaan man sana, sa entablado, nakon ako, sa inyo ngayang iboto, nga nang maabot na pirilian, re-resolveran ko, ang problema sa tubig, sa banwaan kan daraga. Sa bagay, day pa man nakatukaw, pwedeng pagbigyan. Sa may eleksyon pa man nasunod. Kung day niya mag-ibuan tuga niya, halion, day na ibuto otro. Takon magtuga nga na, so mga diyan sa posisyon ay ambot. Tapos binuroto kan daragin nyo ay ambot, laki. Good morning kay Buddy, kay Alin Salomon kan Winnipeg, Canada. Good morning. Thanks for watching and good morning to your family there and Winnipeg. Ang pwedeng ko niyan magtuga sa mga daipa nakatukaw. Pero sa mga nakaturukaw na, dahil man pwede magtuga. Aber daw, iyan ang magiging basihan kan mga daragin nyo. Pag gumana sa mga nakaturukaw, ansala sa indo na tabing konsumidores. Day na magpara ngororob-ngorob. Pero kung day manggana sa mga nakaturukaw, ayan, nagbunga an sa indong pangiturugan daragin nyos. Basta tandaan kung sisayan matuga na makapag resolbar kan panginot na pangangaipo kan mga daraginyo tubig. Sa lado naman kan kuryente, yung man sa bilog na albay, kamo man ang maghusgar. Kon ako ngaya, albayano na iba ng taramon, kon ako ngaya sa indong iboto, tatawang ko ki atensyon ang pagiging magkaigunin maray na serbisyo kan kuryente. Ang pwede naman kan magtuga, so dai pa nakatukaw. So nakaturukaw na, dai kan pwede magtuga. Ayan naman matitesting ang albayano. Sa social media, dai naman po yan na pigakagat kan mga kumpanyang yan. Manhid na po ang mga yan. Ara maninda talaga na may diferensyan sa indang serbisyo. Which day na po yung kisolusyon. Kung araw kaan sila pirmi-pirmi. Ang ibang maturukaw, tibad, may mga kaisipan, may magpagmakulog. Ayan. May solusyon po yan. Dahil lang kipagmakulog, dahil lang pigahanapan. Why? Baka naka-advance na ang mga iyan. Sa ano nga? Basta. Ang iba nga ni, nagtutubod na dahilan sa utang sa supplier kang kuryente, piglilimiteran na sana ang pigtataong kuryente digdi sa albay. May nakapag-isip ki araw kayan. Baka nga grabe na utang pigalimiteran, kaya pigatingi-tingi ngayaan na distribution, kaya ngaya may mga brownout. Kada semana, kada aldaw igwa. Di ba?
Garuman sa naan sa tubig dyan sa daraga, bubuksan sa ibong, sasaran sa ibong. Pagreklamo digdi, papabulusan. Pagreklamo duman naman ang bubuksan. Garo-arog kan ang nangyayari, iagi sana sa mga, sa mga uro interruption, mga post-post, mga clearing. Arog kaan so kaisipan kan sarong personang na kunyang ko. Dahil man siya sigurado. Sabi niya, siguro niya, arog niya kaya niya nangyari. Sabi ko, pwede. Kulang na kisource, kaya sabi niya, dibay. Pero sa iling ko, daiman, digdi sa mo, bira man mag-brown out. Digdi sa mo, apik pa man kami, pero bira man mag-brown out. Good morning kay Arthur Loretti Salomon. Tor, good morning sa imo. Huwag mga nagkantabay si hermano mo. Mga maurag ini na mga amigo. Bueno, tayo nabot na naman kita kamparamentras na pamamaram digdig sa programa ng Arandar Bicol Andiyan sa ngaran giraray kan Arandar Net News and Information Broadcasting Services and kan Bicol Internet Bicol Internet TV. Kaya may surila doon and sa ngaran ni una kasabay ta sa aire si Kasorog Patrol numero 2 Tony K. Hindi kiraray tabi si Ayan Desarieta nagapaabot sa Indonesia salamat noon sa daing sawang pagantaway digdi sa programa pon Lunes hanggang Biyernes. Natapos taning maraykan na napunta kan napunta kay maraykan Lunes tapos natapos tanin maray na Biyernes. Thank you very much. Hasta sa liwat sa Lunes magirlingan magiribana magita sa siring na istasyon sa siring na programa Arandar Bicolandia. Minapaabot kita nin o nata ito. Nagluya sa bulyo manaw. Minapaabot kita nin maliputok na happy weekend mga karandar. Pirming obserbaran tandaan. Sudati sana!